Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hametin kooperasaun tékniku militár ho nasaun rua, Austrália no Nova Zelándia. Xefe Estadu-Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hala'o enkontru ho Xefe Estadu-Maiór Jenerál Ezérsitu Austrália, Tenente Jenerál Simon Stewart, ho Xefe Estadu-Maiór Jerál Forsas Armadas Nova Zelándia, Major Jenerál Ross King. Iha enkontru ne'e sira diskute kona-ba kooperasaun ne'ebé hala'o tiha ona no bazeia ba proposta Jenerál Ezérsitu Austrália ho Nova Zelándia ne'ebé sei estabelese tan kooperasaun entre forsa F-FDTL terrestre. Nia mós esplika nasaun rua nia apoiu ba finanseiru no rekursu umanu ba instituisaun F-FDTL barak, susar atu konta durante tinan naruk nia laran. Tuir proposta Jenerál Ezérsitu Austrália nian, Tenente Jenerál ne'e, sira hakarak ne'e ita atu halo, estabelese tan be kooperasaun entre sira rua ne'e, kooperasaun direta entre forsa terrestre, ita-nia komponente terrestre Baucau ho sira-nia ezérsitu Nova Zelándia ou saida sira. Ha'u dehan tudu é posivel. Bele, to'o loron ne'ebé kuandu tau ba iha be enkontru bilaterál, mak bele diskute para depois halo programa no ajenda oinsá para ita implementa. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu-Maiór Jenerál do Ezérsitu Austrália, Tenente Jenerál Simon Stewart, sente kontente no ida-ne'e hanesan priviléjiu boot ida bele fila fali mai Timor. Firstly, it's a pleasure and a privilege to be back here in Timor-Leste, and with my good friend and colleague, General King from New Zealand. We have all been working together with our brothers and sisters from the F-FDTL for 26 years now. So our presence here today is an example and a signal of our shared commitment for our future together. Nia mós informa benefísiu ka mútua ne'ebé mak hetan konta labele, parte rua apoiu malu barak ona. Nune'e Xefe Estadu-Maiór Jerál Forsa Armada Nova Zelándia, Major Jenerál Ross King hateten, buat ne'ebé mak hanoin hetan mak ne'e servisu hamutuk, i prinsipál liu mak amizade. Jenice da Costa, STL News.